بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد, тахана вай дуьйцур ду, إن شاء الله تعالى, АллахӀ сийлахь хаза хила йолу цӀаршах лаьцна, القابض, الباسط аьлла йолу шина цӀарах лаьцна дуьйцур ду вай. ТӀаккха и ши АллахӀ хаза хила йолу сийлахь ши цӀе хьадисехь еана Элчан, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха и ши цӀе даима а цхьаьний хьахо езаш ю и шиъ, القابض, الباسط олуш, вай АллахӀ سبحانه وتعالى хьасточу хенахь цунна цхьаъ йолу цӀарца ала йиш йолуш дац, قابض аьлла. القابض, الباسط аларца, иштта ала дезаш ду вай олуш дерг, АллахӀ سبحانه وتعالى и цӀерашца вай доьхучу хенахь а. القابض, الباسط бохучун церан маьӀнаш хӀун ду аьлчи, القابض бохуш ерг, цуьнан маьӀна аьлла: هذه الأسماء الكريمة من الأسماء المتقابلات. И сийлахь хаза хила йолу и АллахӀ цӀераш, цуьнан маьӀнаш дуьхь-дуьхьал догӀуш ду, то есть хӀоранна шен-шен маьӀна ду. التي لا يجوز أن يفرد أحدها عن قرينه. ТӀаккха ша отдельно ала йиш яц, ولا أن يثني على الله عز وجل بواحد منها إلا مقرونا بمقابله. То есть АллахӀ سبحانه وتعالى вай хасточу хенахь цуьнан хаза йолу цӀерашца ала йиш яц, القابض аьлла саца йиш яц. ТӀаккха цунна дуьхьал догӀуш дерг الباسط аьлла, иза хьахо деза. ТӀаккха القابض бохуш верг АллахӀ سبحانه وتعالى дӀаоьцуш верг ву-кх иза. يقبض الأرواح عن الأشباح عند الممات. ТӀаккха адамаша кхалхош церан синош дӀаоьцуш верг ву-кх иза. ويبسط الأرواح في الأجساد عند الحياة. الباسط аьлчи, луш верг ву-кх иза синош. ТӀаккха нах дуьнен чу бовлучу хенахь. ويقبض الصدقات من الأغنياء. Бехаш болчу нахера цара делла долу сагӀа дӀаоьцуш верг ву-кх иза. ويبسط الأرزاق للضعفاء. Къе бохкуш болчу нахана ризкъ луш верг ву-кх иза. ويبسط الرزق لمن يشاء حتى لا تبقى فاقة. Шена луучунна АллахӀа ризкъ ло-кх, и ризкъ далар дӀадосту-кх АллахӀ Дала, цу стагахь къел ца юьйш. ويقبضه عمن يشاء حتى لا تبقى طاقة. Ткъа шена луучуьнгара АллахӀ Дала иза дӀаоьцу-кх, цу стагахь ницкъ ца буьсуш. القابض аьлча, АллахӀ سبحانه وتعالى ризкъ гатдеш верг ву иза. ТӀаккха الباسط аьлчи, ризкъ дӀадаржош луш верг ву иза АллахӀ سبحانه وتعالى. Ризкъ дерг а, Ӏилма дерг а, къинхетам берг а, и шадерг луш верг ву АллахӀ سبحانه وتعالى. القابض аьлча, ризкъ сацош верг а, ризкъ гатдеш верг а, синош дӀаоьцуш верг а, синош кхалхош верг а. ТӀаккха нахана Ӏилма далар, кхетам балар гатдеш верг а, церан, АллахӀа церан юкъаметтиг хьаьжжина. Иза АллахӀ سبحانه وتعالى хаза йолу шина цӀеран маьӀна ду. Цундела ала йиш яц вай القابض аьлла, сийлахь АллахӀ Дела القابض ву иза, ризкъ гатдеш верг ву иза аьлла. Саца йиш яц. ТӀетоха еза, الباسط ву иза, и ризкъ даржош верг ву иза аьлла. Иштта АллахӀ سبحانه وتعالى и сийлахь хаза хила йолу цӀе, цунца вай, и шина цӀарца вай ийман делчи, ийман асаршах вай хьахила дезаш дерг хӀун ду? Иза محبة الله, АллахӀ везар سبحانه وتعالى. ХӀунда аьлча АллахӀ ву иза, шена луучунна ризкъ луш, шена луучунна и ризкъ гатдеш верг АллахӀ ву. ТӀаккха массо а хӀума хууш, массо а хӀума хууш, хьикмат йолуш ву АллахӀ سبحانه وتعالى. Эцу хӀумано вай даг чохь безаман стом хьахилийта беза-кх АллахӀ везар سبحانه وتعالى. Иштта цу АллахӀах кхерар хьахила деза вай даг чохь. ШолгӀа дерг ийман стом вайн хьахила безаш болу, эцу шина цӀарца вай ийман делча. Иза вай таваккул, АллахӀан тӀе болх биллар, вай белхаш АллахӀе дерзадар, хӀунда аьлча и АллахӀ волан дела, хӀума гатдеш верг а, хӀума дӀадаьржина луш верг а, ризкъ луш верг а, ризкъ дӀадаржийна луш верг а, ризкъ гатдеш верг а, и АллахӀ волан дела. القابض ву иза, ризкъ гатдеш верг ву иза. الباسط ву иза, и ризкъ дӀадаржош верг ву иза. АллахӀан سبحانه وتعالى хаьа-кх хьанна мел дала деза. ТӀаккха адамна ца хаьа, шена и дуккха а ризкъ АллахӀа делча, ша нийсонна тӀехь хир варий техьа, я вацар техьа, я ша гал ца волуш вуьсур вар техьа, я вацар техьа. ТӀаккха иштта вай ийманна асаршаха, стоьмашах ду хьан хила дезаш дерг. Иза الرضا بما يقسم الله عز وجل من رزق وغيره. АллахӀ Дала декъа долу хӀуманца вай кхачам бар, вай реза хилар. АллахӀа делла долу хӀуманца, муьлхха хӀума и далахь. ТӀаккха рицкъ хуьлийла иза, тӀедухар хуьлийла иза, малар хуьлийла иза, даар хуьлийла иза, бераш хуьлийла хьуна АллахӀа делла долу, доьзал хуьлийла хьуна АллахӀа делла долу. ТӀаккха и шадерг АллахӀ Дала хьайна делла долу хӀуманца ахь кхачам бар, цунах хьо реза хилар. АллахӀ Дала боху: «ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض». АллахӀ Дала и рицкъ массарна дӀадаржийна, дӀадаьстина делчи шен лайшна, цара хӀокху лаьттахь бохамаш бийр ма бара, «ولكن ينزل بقدر ما يشاء», делахь АллахӀ Дала доссош ду иза, хӀора барам хӀоттийна шен луучун хӀоранна АллахӀ Дала шен-шен барамца луш ду иза. «إنه بعباده خبير بصير», баккъалла а шен лайш лелош дерг хууш, цара лелош дерг гуш ма ву иза АллахӀ субхьанаху ва таӀала. ТӀаккха АллахӀ субхьанаху ва таӀала вайна дукха делча и рицкъ, вай галдовр дарий хаьа цунна. Цундела АллахӀ субхьанаху ва таӀала вайх ца луш сацадо-кх иза. Вайна ца луш АллахӀ Дала и рицкъ гатдо-кх иза. Вайна дуккха делча, вай харцонна тӀе кхийдар бара, вай галдевр дара нийсонах. Вай я нийсо Ӏаддуьтур яра, иза даьхни хьехалур дара вай. Цундела АллахӀ субхьанаху ва таӀала вайх беш къинхетам бу-кх иза. И де рицкъ, дерриге рицкъ хьа а делла вай я, хӀо дуьненан хӀуманна тӀаьхьа ца дазийтар. Иштта АллахӀ ву-кх хьуна, хьоьга делла долу рицкъ, хьуна делларг и АллахӀ ву-кх субхьанаху ва таӀала. Дукха хуьлийла иза, я кӀезиг хуьлийла иза. Хьуна делларг АллахӀ ву-кх Ӏазза ва жалла. Цундела АллахӀ субхьанаху ва таӀала хьайна делла долу хӀуманца реза хила. ХӀунда аьлча АллахӀо хьуна яздина ду иза хьо хьайн ненан кийрахь волуш дуьйниг и ризкъ. И хьан ризкъах цхьа кӀеззиг болу барам, и хӀокху дуьнен чохь и баанза хьо дӀавер волуш вац, дӀавер волуш вац хӀокху дуьнен чуьра. Иштта цу АллахӀ сийлахь хаза хилла вай шина цӀарца ийман делчи, вай хьан хила ийманан стоьмах хила дезаш дерг ду цу АллахӀе дехар. ХӀунда аьлча Ал-Басит и АллахӀ волан дела, ризкъ даржош, луш верг и АллахӀ волан дела. Уггар коьрта вайна оьшуш дерг хӀун ду? Иза ризкъал а уггар коьрта ризкъ, иза хӀун ду вайна оьшуш дерг? Иза нийсо ю-кх иза. ТӀаккха деган кхача бу-кх иза, ийман ду-кх иза. Оцу АллахӀ Дала и ийман дӀадаржадо, и шен нийсо дӀаяржайо, шен къинхетам дӀабаржабо АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Вай хила дезаш дац АллахӀ Дала тӀаккха нийсонах дӀатовжийна болчу нахах. Иштта цу ийманна стоьмашах хьан хила безаш дерг хӀун ду? Ша мел долу хӀума хуьлуш дерг иза АллахӀера ду аьлла. Ийман стом хила безаш бу вайгахь. ХӀунда аьлча гатдеш верг хӀума, и хӀума дӀадаьржина луш верг АллахӀ волан дела, субхьанаху ва таӀала. Иштта вай ийман стоьмашах ду хьан хила дезаш дерг: الحذر من استعمال ما بسط الله عز وجل من الرزق وغيره في معاصيه. АллахӀ Дала вайна дӀадаьстина, вайна делла долу и ризкъ АллахӀан Ӏеса хиларгахьа и хьовзорах лардала деза вай. АллахӀа делла долу ризкъ хуьлийла иза, и кхин хӀума хуьлийла иза, могушалла хуьлийла иза, и АллахӀ Дала вайна Ӏеса, АллахӀ Далла Ӏеса хуьлучу агӀора хьовзорах лардала деза вай. بل الواجب شكر الله, мелхо вайна тӀехь дерг АллахӀна хастам бар ду-кх иза, АллахӀа вайна делла долчу хӀуманна. Цо делла долу хӀума мукъарло а дина, цунах цу АллахӀна хастам бар, цунна шукар дар ду-кх иза. Ал-Басит, Ал-Къабид ву-кх и АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Ризкъ гатдеш верг ву иза, луш верг ву иза АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Цундела бусулба стаг хила везаш вац нехан карахь долчу хӀумане сатуьйсуш, я нахана АллахӀ Дала делла долчу хӀуманна цунах хьагӀ луьйчуш хила везаш вац, хӀунда аьлча эцу АллахӀа делла ду цунна Ал-Басит. Ал-Басит ву иза массо а хӀума дӀадаржош, ризкъ луш верг ву иза, Ал-Къабид, и ризкъ гатдеш верг ву иза, тӀаккха и хӀума дӀаоьцуш верг ву иза АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Цундела АллахӀа хьайна деллачунца хьо кхачаме хилар, хьуна цунах реза хилар, эцу хьан дагана беш паргӀато ю иза. Дуккха а нехан корта лозуш долчу хӀуманах хьо маьрша вуьйш хӀума а ду иза. Масане нах бу, масалан, Ӏуьйрен, суьйрен, эцу дуьненан бен кхин хӀуманна ойла а йоцуш, белхаш, некъаш дуьйна, эхарт дицдинераш. Хьо-м АллахӀ Дала хьайна делла долу хӀуманца кхачам беш Ӏа хьо, хӀунда аьлча АллахӀ Дала хьайна делла долу хаьа хьуна, АллахӀ сийлахь йолу хаза ши цӀе евза хьуна. Аль-Басит ву иза, ризкъ дӀадаржош верг, Аль-Къабид ву иза, и ризкъ гатдеш верг. Цунах хьайна АллахӀ деллачунна реза хуьлу хьо, дагна паргӀато хуьлу хьуна, ийман стоьмаш хуьлу хьан даг чохь кхуьуш, тӀаккха эцу АллахӀ субхьанаху ва таӀала цӀаршах вай ойла дӀаялийтича, тӀаккха цунах кхетам вай гӀелбелчи, тӀаккха стаг шен карара дӀадолуш долу ризкъах сагатлой, кхана ша лийр волуш санна вуьсуш хуьлу иза. Я шена и ризкъ тӀедеъчи, кура волий, тӀаккха шена и ризкъ делла волу АллахӀ вицлой, иза АллахӀна Ӏеса хиларгахь дӀахьовзадо цо. А бусулба стаг иштта хила везаш вац. АллахӀ шена и гатдичи и ризкъ, алхьамдулиллахӀ олуш хила веза иза. АллахӀ шена и ризкъ делчи, АллахӀна хастам беш шукар дечарах хила веза иза. И ризкъ АллахӀ шена делла долу, АллахӀна муьтӀахь хиларгахь дӀахьовзарца. والحمد لله رب العالمين.